Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Раҫҫей кунӗ. Кӳкеҫ поселокӗнче уява халалласа гимн юрлассипе флешмоб ирттерчӗҫ. Вӗренмесӗрех зачет аслӑ шкул преподавательне взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Ҫӗршыв паттӑрне халалласа Шупашкарта Чечняра пуҫне хунӑ Игорь Петриков бюстне уҫрӗҫ. Шупашкарта Раҫҫей Геройӗ Игорь Петриков палӑкӗ уҫӑлчӗ. Чечня Республикинче пуҫне хунӑ офицер бюсӗ ун ячӗпе ҫулталӑк каялла уҫнӑ скверта вырнаҫнӑ. Игорь Петриков Тамбов облаҫӗнчи ҫар ҫемйинче ҫуралнӑ. Малтан Свердловск хулинче Суворов училищине пӗтернӗ, унтан Алма-Атара ҫар пӗлӗвне ала илнӗ. Ҫар службине Германире тата Оренбург облаҫӗнче тӑнӑ. 1995 ҫулта Чечен Республикине командировкӑна кайнӑ. Пӗрре мар гварди майорӗ ертсе пыракан рота тӑшманран хӑтӑлнӑ. Шали ялӗ ҫумӗнчи ҫапӑҫура вӑл аманнӑ командира улӑштарнӑ. Салтаксем хамӑр ене тухма пултарнӑ. Анчах ҫав ҫапӑҫура 506-мӗш гварди мотострелокӗсен батальонӗн штаб начальникӗ Игорь Петриков пуҫне хунӑ. Халӗ Шупашкарта унӑн ашшӗ-амӑшӗ пурӑнать. Палӑка уҫнӑ ҫӗре Анна Егоровна амӑшӗ хӗрӗпе тата мӑнукӗпе килнӗ. Ӑна уҫма пулӑшаканӗ Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Угаслов ҫак пулӑм пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Игорь Петриков паянхи ӑрушӑн чӑн-чӑн паттӑрлӑх тата патриотлӑх тӗслӗхӗ терӗ. Раҫҫей паттӑрне чысласа палӑк умне пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран чечек ҫыххи хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Умра канмалли кунсем Раҫҫей кунӗ пулнӑран вӗсем вӑрӑмрах. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Шупашкарта пултарулӑх коллективӗсен концерчӗ, культура тата спорт енӗпе ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Тӗп мероприятисем Хӗрлӗ лапамра пулӗҫ. Шупашкар районӗнче вара вӗсем кӑшт маларах та пулчӗҫ. Кунта гимн юрлассипе флешмоб иртрӗ. Пӗлӗтлӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр Кӳкеҫри культура керменӗ умне шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ хӑмпӑсем тытнӑ ҫын йышлӑ пухӑннӑ. Тӑван ҫӗршыв историйӗнче Раҫҫей кунӗ чӑннипех те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗршыв ирӗклӗхӗ, тӑнӑҫлӑхӗ, пӗрлӗхӗ кашнишӗнех хаклӑ. Ҫак шухӑша уява пухӑннӑ ачасем юрӑ-ташӑра ҫирӗплетрӗҫ. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. Сцена ҫинче вырӑс юрри, чӑваш тумӗ, тутар ташши. Пурин валли те вырӑн пур кунта. Пирӗн ҫӗршывра та ҫавӑн пекех. Шӑпах тӗрлӗ халӑх пӗр-пӗрне ӑнланни, хисеплени ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне упрама пулӑшать те. Юратма пӗлмелле, парӑнма пӗлмелле. Ҫак отчизнӑна хамӑр кирлӗ вӑхӑтра ӑна хӳтӗлеме пӗлмелле. Ҫак, ҫак япаласене пирӗн ачасене ӑнлантарма пӗлмелле. Чӑнах та пирӗн ҫитӗнӳсем нумай. Пӗтӗм историне илес пулсан, пирӗн Россия государстви вӑл чӑнах та нумай-нумай ҫитӗнӳсем туса, нумай-нумай пысӑк ҫӗнтерӳсем туса пырса. Уявӑн чи пӗлтерӗшлӗ те хаклӑ саманчӗ лапам ҫийӗн ҫӗршыв гимнӗ янӑраса каять. Ҫума-ҫумӑн пӗр кӗвӗпе, пӗр туйӑмпа шӑпах ҫак самантра халӑх мӗн тери вӑйлӑ пулнине, 75 ҫул каялла ҫӗршыва хӳтӗленӗ пек паян та йывӑр самант сиксе тухсан кар тӑма хатӗррине туятӑн, палӑртрӗ Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Николай Малов. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Максимова Инна. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче халӑх йышлӑ пухӑннӑран вунӑ сехетрен 22 сехетчен Шупашкарта Хӗрлӗ лапама тата ун ҫывӑхӗнчи урамсене машинӑпа кӗме ирӗк памӗҫ. «Газпромбанк» Шупашкар хулинче контакт-центр хута ячӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 500 ҫынна ӗҫе илмелле кунта. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ ку. Колл-центр уҫӑлнӑ ятпа ирттернӗ мероприятие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ контакт центрӗ Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗ. Хальлӗхе кунта ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне тепӗр 500 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Банкра ытларах ҫамрӑк ӑрӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Практикӑна кунта студентсене те йышӑнаҫҫӗ. Пулас специалистсене вырӑнтах ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ. Ӑна валли ятарлӑ вӗренӳ программине те хатӗрленӗ. Халӗ ҫак центрта ӗҫлекенсем клиентсемпе телефонпа ҫыхӑнаҫҫӗ. Вӗсене ку е вӑл ыйтупа консультаци параҫҫӗ. Умри тӗллевсем те пысӑк. Колл-центр малашне нумай енлӗ пулӑшу пама пуҫлӗ. Банк элчисем пӗлтернӗ. Пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар хулинче хушма центр хута ярас шухӑш ахальтен ҫуралман. Тӗп хулара пур услови те ҫителӗклӗ. Аслӑ шкулсем чылай, ҫамрӑк специалистсем те йышлӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ инвестици проекчӗ хута яни Чӑваш Ен экономикине аталанма пулӑшать терӗ. Банк секторӗ республикӑра шанчӑклӑ ӗҫтешсене курать. Ҫулталӑк каялла Шупашкарта ВТБ 24 банкӑн пысӑк сервис центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл талӑкӗпех ӗҫлет. Унта пин ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна пулӑшасси, пӗччен юлнӑ хевтесӗр ватӑсен, сусӑрсен кун-ҫулне ҫӑмӑллатасси. Паян социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗсем Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пухӑнчӗҫ. Вӗсене професси уявӗпе саламларӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче социаллӑ хӳтлӗхре тӑрӑшакан ҫынсен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Вӗсене тӗрлӗ интернатри ӗҫченсем илсе килнӗ. Социаллӑ хӳтлӗх ӗҫченӗн чунпа та пуян пулмалла. Пурнӑҫра хурапа шуррине нумай курнӑскерсен хуйхӑпа савӑнӑҫне пӗрле пайлама, ҫынсене ӑшӑ сӑмах каласа лӑплантарма та пӗлмелле вӗсен. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 40 социаллӑ хӳтлӗх учрежденийӗ ӗҫлет. Республикӑра пурӑнакан 346 пин ҫын тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илет. Чӑваш Енри кашни виҫҫӗмӗш ҫын коммуналлӑ пулӑшушӑн ҫӑмӑллӑх илет. Ача пособийӗ илекенсем 97 пин ытла. Паян уявра ветерансен ҫуртӗнче тӑрӑшакансене интернатсемпе социаллӑ хӳтлӗх пайӗсенче тата ачасен реабилитаци центрӗсенче ӗҫлекенсене саламларӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак профессие суйласа илнисене ӑшпиллӗ сӑмахсем каларӗ. Сирӗн вӑйлӑ, лайӑх, ырӑ професси ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Анчах вӗсемшӗн хисеп хучӗ мар, пӗччен тӑрса юлнӑ ватӑсен, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ачасен пичӗсенчи йӑл-кулӑ темрен хаклӑрах. Анисия Николаева та вӗсен йышӗнчех. Вӑл 1981 ҫулта Канаш педучилищине пӗтерсенех Йӗпреҫри интерната ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 35 ҫул ырми-канми ӗҫлет вӑл ҫак тытӑмра. Ҫавӑн чухлӗ ҫул ӗҫлесе эпӗ унта хӑнӑхса ҫитрӗм. Вӗсем вӗсене эпир ӗнтӗ килти пекех туса пама тӑрӑшатпӑр условисем. Пирӗн, пирӗн унта ӑс-тӑн енчен чирлерех ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе картийӗнпе калаҫма пӗлес пулать. Хӑйсем патне ырӑ, ырӑ кӑмӑлпа пырсассӑн вӗсем яланах хӑйсем те ырӑ кӑмӑлпа пӑхаҫҫӗ. Вӗсене калаймастӑн, что вӗсем чирлӗ ҫын тесе. Хӑшӗсем питӗ ӑслӑ ҫынсем пур унта. Особенно, мӗнле калас пулать, ӑс-тӑн енчен хӑшӗсем ачаранах, теприсем шкулта вӗреннӗ чухне, теприсем ватӑлсассӑн чирленӗ. Ватӑлсан чирленисем вӗсем малтан ӑслӑ пулнӑ, халь те ӑслӑ калаҫаҫҫӗ. Ӑнланма, пулӑшма хатӗр ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫинче пурнӑҫ тытӑнса тӑрать. Ҫакна паянхи уяв ҫирӗплетрӗ те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Шупашкарта пурӑнакансене урамра хӗҫ-пӑшаллӑ йӗрке хуралҫисемпе ҫар техники ҫӳрени шуйхӑнтарнӑ. Хӑшӗ-пӗри кун пирки Шалти ӗҫсен министерствине те шӑнкӑравланӑ. Ку вӑл Чӑваш Республикин терроризмпа кӗрешекен наци комитечӗн ӗҫченӗсен черетлӗ вӗренӗвӗ пулнӑ-мӗн. Сценари тӑрӑх террористсен ушкӑнӗ халӑх йышлӑн пухӑннӑ вырӑна мина хунӑ. Хулари пӗр промышленноҫ объектӗнче ҫынсене тыткӑна илнӗ. Вӗсене хӑтарас тӗллевпе оперативлӑ штаб ӗҫченӗсем контртеррористла операци ирттернӗ. Хулара ятарлӑ режим йӗркеленӗ. Вырӑнти халӑха хӑрушлӑхран ҫӑлма ҫирӗп мерӑсем йышӑннӑ. Ятарлӑ техникӑпа тата хӗҫ-пӑшалпа усӑ курса преступниксене ярса тытнӑ. Вӗренӳ пынӑ вӑхӑтра йӗрке хуралҫисем ҫар ведомствисемпе тата патшалӑх влаҫӗн органӗсемпе, ҫавӑн пекех тӗрлӗрен васкавлӑ пулӑшу паракан службӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Пӗрлехи вӑйпа лартнӑ тӗллевсене туллин тата кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама пултарнӑ. Тӗп хулари пӗр аслӑ шкул преподавателӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна студентсенчен сӗтев илнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. 29 ҫулхи хулара пӗр институтра ӗҫлекен преподаватель ҫине тата унӑн 25 ҫулхи кӗҫӗн шӑллӗ ҫине следовательсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсене взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх, Преподавателе, кӗҫӗн шӑллӗ, 25 пин ҫурӑ тенкӗ укҫа аллине тыттарнӑ. Ҫак укҫашӑн преподаватель хӑй ӗҫлекен институтри студентсенчен вӗренмесӗр зачет лартмалла пулнӑ. Ҫак укҫана илнӗ хыҫҫӑн вӗсене МВД тата Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ, следстви ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Следователӗн ходатайствипе айӑпланакансем ҫине килти арест суйласа илнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче республикӑра ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Ку Олимпиада умӗнхи ӑмӑрту. Унта шӑпах Раҫҫей командине палӑртӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем ҫитӗҫ. Вӗсене тата ӑмӑртусене курма килекен хӑнасене куҫса ҫӳреме тата тӗрлӗ информаципе тивӗҫтерме волонтерсем пулӑшӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсен йышне палӑртӗҫ. Волонтерсене ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ пуҫтарма пуҫланӑ. Апла пулин те 10 кунта 150 ытла заявка килнӗ. Вӗсенчен ҫитмӗлӗшне суйласа илмелле пулӗ. Чылайӑшӗ училище-техникум студенчӗсем. Вӗсем спорт мероприятийӗсене хатӗрлеме халиччен те хутшӑннӑ. Калӑпӑр, ҫулталӑк каялла Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ пулнӑ. Волонтерсене тӗрлӗ енлӗ ӗҫ кӗтет. Вӗсем хӑна ҫурчӗсенче те, транспортра та, пресс-центрта та, стадионсенче те ӗҫлӗҫ. Хӑнасем чӑвашсем тата Шупашкар пирки мӗнле асаилӳсемпе каяссине ҫак ҫамрӑксен ӗҫӗ те палӑртӗ. Ҫавӑнпа та халех ку мӗн тери яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине ӑнланмалла. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.